tipsnya gimana? Pengen. Oke, jadi tips yang pertama, ketika kamu bersin, kamu bisa menggunakan jeng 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 tisu. Jadi nanti ketika kamu ingin bersin, kamu bisa menutupi hidung dan mulut kamu menggunakan tisu. Paham? Kemudian cara yang kedua itu simpel banget. Kamu bisa menggunakan lengan. Jadi ketika kamu bersin, kamu bisa menggunakan lengan kamu untuk menutupi area mulut dan hidung. Kemudian setelah itu kamu harus cuci tangan 6 langkah. Kamu udah tahu gimana caranya?